verlangen, tražiti, zahtevati, željeti, potražiti. Njemačku riječ verlangen koristimo kada želimo da tražimo nešto ili imamo potrebe za nečim. Isto tako možemo da koristimo u formalnim i pravnim kontekstima kada nam je potrebno da ispunimo neki zahtev, uslov ili pravo. Verlangen u njemačkom jeziku je glagol. Ich verlange eine Erklärung, zahteva, objašnjenje. Die Lehrer verlangen Pünktlichkeit, nastavnici zahtevaju tačnost. Ich verlange nach mehr Freiheit, tražim više slobode. Ich verlange mehr Zeit, zahtevam više vremena. Der Kläger verlangt Schadensersatz, tužilac zahteva naknadne štete. Er verlangt nach Ruhe, on žudi za mirom. Die Kunden verlangen eine Rückerstattung, kupci traže povratak novca. Das Gesetz verlangt Gerechtigkeit, zakon potražuje pravdu. Er verlangt eine Entschuldigung, on traži izvinjenje. Sie verlangt, dass wir pünktlich sind. On zahteva da budemo tačni. Ich verlange mehr Freizeit. Želim više slobodnog vremena.